Imam Malik itu punya murid setia, terus dia mati. Ya mati betul. Itu wamin karomati Imam Malik itu. Keramatnya Imam Malik itu ada seorang wali mimpi muridnya yang mati itu ditanya Munkar Nakir marbuka. Terus Imam Malik datang, misluhu yus'al. Iki zaman yang dunia aku bakasane wis halal haram masalah furu ya kok mbok takoki marbuka. Maksudnya ini dunia bakasane halal haram hukum-hukum detail weruh malah trimo mbok takoki marbuka. Akhirnya ditinggal oleh Munkar Nakir. Samane cara kasarane bangun Islam mu'alaf tapi takoi. Jadi itu mungkin orang boleh tidak percaya keramatnya wali, tapi dalam dunia Tuhan itu mungkin karena sifat rahmane Allah itu mungkin sekali memposisikan manusia itu begitu terhormat. Mergo ana sejarah riyen Adam niku malaikat natekan sujud teng Nabi napa Adam. Jadi manusia keren tenan, manusia satu makhluk sing malaikatnya tahu digengken sujud. Saya kita dini ini, mereka dewa no makhluk. Presiden penting, menteri penting, rukunnya KPK Polri penting. Sementing rukun mbak pangeran blok. Gue mau anak kiai resah, gimana Gus KPK sama Polri kok ngene? Awakmu wis rukun mbak pangeran ta ora? Hubungan belang itu sinergis ta ora? Lah apa mikir dunya? Oh kiai lagi kok mikir dunya. Biasa, enggak ada apa-apa. Wong sempat mikir hubungannya mbek Allah Subhanahu wa taala. Lha soal kok wis para pangeran sih ana khitab kon melok dadani, tapi kan dari atas ke bawah. Misalnya wis usul pangeran terus mbek pangeran ditugasno, ya wis aku titip kalau aku ning bumi ya melok-melok dandani. Tapi kan niate dadani ora resah, ora gelisah. Sok dadi analisis. Ora tauhid itu blok-blok. Ora apa-apa. Iki parekse mbek pangeran, hubungan mbek pangeran piye? Niki ngaji tenan ya. Terus kalau maknani sita-sita gitu. Jadi Hanan sangka kata Hanna. Hanna itu sayang. Di kowe kudu di keyakinan senajan to sak detik 2 menit. Nah Allah itu Hanan tenan. Mulane kula suwun kula niku mboten main-main nggih. Kula niku tak niati taqarrub ila Allah. Mbok sampean tau ngopi napa nate mangan jajan napa nate turu. 0,0 sekian detik, syukur-syukur sak detik lebih. Kowe kudu tahu seneng pangeran tenanan. Mbok nang ngatul kula ora kudu terus. Hampir semua wali yang mukasyafah itu pas taladzud bil halal. Dawe Syabul Qadir Jailani enggak ada orang wali diangkat kecuali pas taladzud bima abahahu. Kecuali tahu nikmati barang sing diolehno Allah. Terus ini beda dengan fatwa-fatwa yang terlalu ekstrim. Jadi misalnya ngeten nggih. Kula niku nak bojo kula nyuwun bakso, utawa anak kula njuk jajan, kok kowe tok seneng tenan niku kula turuti. Ora gampang kita dilihat Allah setiap saat dalam keadaan atiku seneng tenan. Kita sering dilihat Allah ati gedumel, di bojo kurang ayu, kurang taat. Suasana politik kurang menguntungkan, suasana awak kurang sehat. Kita ini selalu dilihat Allah dengan hati-hati guncang, hati-hati protes. Bojo kula sering tak kandhani, aku kepengin dik pisan ya sak detik lah tahu ditingali Allah, atiku ridho tenan ning Allah. Berhubung aku manusia kadang ridane ngenteni seneng tangi turu bar ngopi. Seneng esok-esok nak bar sarapan, enggak apa-apa, tapi semuanya ini kita topang dan tahu ada 0,0 sekian menit, syukur-syukur sampai menit didelok Allah pas happy, pas seneng. Ning gone takdiri Allah Subhanahu wa taala. Kok sekali kue gagal mempertahankan seneng kena ancaman malam yardo bi qodoi walam yasbir ala balai fal yakhrus min tahti ardi wasamai. Terakhir wal yatlub robban siwa. Nah nganti Allah roh atimu protes terus kurang. Ini dikane Allah aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Nak perlu aja golek pangeran liyane aku. Mana rata-rata wali itu happy, ciri utama wali itu happy. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka anggap susah itu kriminal, bukan apa-apa. Karena susah ini menjadikan jangan-jangan aku didelok Allah pas susah kok koyo gak rido be apa sing wis diputusno. Apa? Kok sering ditakoki iki, Gus kula nu roh jenengan ku aneh. Dikandani tiyang mboten seneng jenengan ya tenang, dikandani seneng ya tenang. Ini tak jawab, kula niku kuwatir nak terlintas ning pikiranku kepengin sesuatu, misalnya kepengin wong seneng aku, kepengin wong hormat aku, iku ruwet, kepengin arah kesampean kecewa. Lah wong kok kecewa ning kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Nek kejadiane ape ngono wis ben ngono, sekalian kulo menak indillah wis kabeh kersane Allah.
Sampai kayak sepuluh nak ngendikan nonton sing sering konsultasi. Dan itu sing mari daran jinan para pengiran diwarai malah ngandani om. Diwarai malah ngandani om. Jadi pantangannya wali itu kecewa, pantangannya orang alim itu kecewa. Itu makanya orang wong guyon itu seneng. Bukan apa. Jadi aja nih guyon itu tapi di ilmu ini tenan. Supaya tahulah Allah roh hatimu tenan anteng ridho be Allah. Paling enggak ridho be keadaan ini. Yes, enggak harus terus. Nah kita kan bedulan terus tuh, sudah di wong soleh kurang alim, nak salim kurang populer, kurang untuk duit akar Allah bare. Iku ning dunia kesalehan wae ana target-target yang tidak kesampaian. Misalnya wis haji malah jek ana sing kelo. Kowe tahu ketemu kaji elek, bar kaji jek gremeng perkara. Masa aku kula nate kaji saya ngisi tok, ora pas haji akbar. Wis kaji sik jari ngelong perkara haji apa akbar. Akbar biasa. Wong kok elek nganti ngono. Lha wis jamaah ngelo, ora ning soft awal. Barang cuma cite wakah, wah sayangnya ra imame aku. Blok goblok. Urip apa-apaan. Angger salat jamaah ra wis si Imam Mustofa cek sapa penting cek madhep ngulon bar wis. Kau usah nyoal imame makhrote kurang ngene tumak ninae ngene. Zaman Nabi Sugeng dawuh sallu khalfa mangqala la ilaha illallah. Sampai Ibnu Umar wa top-tope sahabat nate makmum hajat tuh gento-gentone wong. Sing nate mateni Abdul bin Zubair. Iku nak dadi imam Abdul bin Umar purun makmum. Pernah ditanya, "Kenapa Anda makmum orang zalim?" Ya pas salat itu pas apik, jadi aku makmum. Ibnu Umar gak tahu salat dadi imam. Nate makmum hajat sing populer gentone sing nate mateni sinten Abdullah bin Zubair. Elek-eleke tabi'in hajat, mergo mateni Abdul bin Zubair pas ning ngarepe Ka'bah. Wong kafir ora wani mateni ning tanah haram. Hajat tuh wani sanging gendone napa? Hajat. Mulane gara wong Arab gowedeng wong kelakuan kaya napa? Hajat. Lha iku Ibnu Umar nate makmum hajat. Mergo hajat itu cara mriki gubernur panglima perang. Niku nggih makmum. Gowedenge Ibnu Umar hajat. Tapi yang salat nggih makmum nih, takut. Ya deh, pas salat urusan salat ya makmum ae dhewe hajat tafadno. La ilaha illallah. Jadi orang dulu itu lebih simpel, orang sekarang enggak. Beda kelompok mau makmum, makrote keliru mau makmum. Kiai mutung ke masjid mau tong rasolat di masjid iku ganti masjid liya. Lah apa imame ada masalah yang sama. Aku lah sak kecekel. Wong kula nate jemaah kula dadi makmume mok selawe. Selawe imame maca Fatihah aku yakin ra bener cara standar makhrot gak bener. Santri kula kalih niku ahli fikih niku iyadah kula mboten ada. Dan kula gurune. Ya tak barno ya ada barang wangsul teng mobil Gus obat ini ada kenal Kak salat pisan semarem gelem salat sapek ini ada barang dene protes tapi cara mazhab Syafi'i Jumatan kedong 40 ngene-ngene lah cara mazhab Ahmad bin Hanbal mau 6 ya cukup mau 12 kakean namanya berarti jeneng intikal mazhab wah aku mazhabku akeh intikal tenang ae. Terus tak terangno, aku naik ada berarti suudzon mbek pangeran sawangane iku salatku ora ditampa. Wong aku mantep ditampa. Dadi akhirnya dia kutun ya ada astagfirullah apa ya ada baro padha kesel. Jadi saya tuh kuatir kula niku. Mosok. Lah coba sekarang tuh ada masalah ya. Itu saya alami betul pas saya di perjalanan pas dari Jogja. Kalau sholat Jumat disalatkan 40, ada perkampungan baru, ngenteni 40 kesuwen. Ning dingkon jenenge masjid itu butuh awal. Awal kadang wong 10, kadang wong 20 Jumatan mawon. Kita intikal mazhab dulu. Kalau ndak ngenteni 40 gelem Jumatan sedeng ra dadi napa? Masjid. Loh, saya itu punya pengalaman, saya itu punya santri urip teng Kalimantan. Urip tenang di pedalaman Kalimantan. Saya tidak tahu apa majikannya ilegal logging apa enggak ada izin, tapi dia santri. Lah itu lucu, dia tanya saya. Sampai sekarang masih di pedalaman Kalimantan. Tanya saya, "Gus, wong Islam ini bener jenengan, sak fasik-fasik itu kangen pengiran. Padahal komoditas itu ilegal logging. Itu kalau Jumat tidak sholat duhur ngomong tenang. Pak Yai Putih tuh Jumat kok sholat apa? Jadi lucu yang awam itu protes, Jumat kok sholat duhur. Padahal orang tua itu sepuluh kok jadi. Akhirnya ya ora bener santri sing awam iku Jumat kok salat apa. Akhirnya orang pulau Jumatan.
Lalu itu mana ya orang mustautin, cara Syafi'i mustautin berdomisili ya ndak, tak tampuh ya ndak. Terus tak omongin. Sak kenal-kenale wong mbek madzhab Syafi'i kenal aku maca aku kitab ku akeh, gak apa-apa Jumatan. Orang mustautin lah. Wis intikal madzhab. Tak pamit no Imam Syafi'i itu omong. Mantep deh. Iya. Karena tidak gampang. Tidak gampang. Imam Syafi'i tidak pernah bayangkan kondisi itu. Kitab itu dikarang di Timur Tengah. Islamnya normal semua keadaannya. Normal apa? Semua. Sehingga tidak apa-apa. Dengan syarat-syarat yang detail tidak apa-apa. Coba kalau di kondisi seperti di pedalaman mana itu? Kalimantan, pedalaman Sulawesi. Itu, mungkin kalau mboten sombong, kalau nanti ngipi ketemu Syafi'i itu dekat Ka'bah. Ya karena itu, saya itu sampai kalau sholat. Karena saya punya kepentingan menanyakan itu. Nah itu yang, dan dalam kaidah Syafi'iyah itu ada kaidah ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Jangan kalau tidak bisa ideal terus ditinggalkan sama sekali. Ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Dan misalnya tiang mereka terputus. Orang ketika fardu itu kan basuh tangan sampai ini apa? Mirfak nih, sikut ya. Kalau ini terputus, terus gue terus raiso ngilah. Lah mahalul fardi gon fardune hilang, saya kira saya basuh tangan. Uang tangan sing wajib hilang, berarti kewajiban basuh hilang. Ora ono fakir ini malah yutraku kullu, la yutraku kullu. Berarti ketika tangan ini hilang sak menten sing dibasuh mriki. Paham nggih? Paham maksud. Padahal cara teori kan mahalul fardi hilang kan kudune fardune hilang. Tapi tidak ada dalam teori fikih malah yutraku kullu la yutraku kullu. Ana wong misale sikile diamputasi nganti tok gares. Berarti mahalul fardi ra ilang, wong mata kakine ilang. Ya tetap dibasuh seadanya. Mergo malah yutraku kullu la yutraku kullu. Ya anak nulis taklim mutalim kan syaratnya murid itu kudu sopan, ana gurune ngadeg, macam-macam. Tapi anake ruhin la yutraku kullu la yutraku kullu. Ya sak sanane. Akhirnya pakar-pakar fakir ngadepi kalau tetap meriah. Waduh, kalau ranyong kok Gus. Ono wong ngerti fakir nanti kok jenengan cangkem kok. Wong apa Jumatan kok kakean apa? Saran. Lha wong nang pedalaman kepen Jumatan luar biasa protes kiai Pak Yai Jumat-Jumat kok salat apa? Ngene kok protesnya sederhana. Tapi dia nakalan, santri kula nakalan, kalau dibantah kiai fakir aja. Muni mau dawuh Gus Pak. Wah, mboten wonten kula. Ya enaknya nama ngalim terkenal ya lumayan, gue weden-weden maksudnya. Wadah gue rasa tuh yang ngawur tenan, maksudnya ngawur tenan itu boleh butuhku uang seneng pangeran selesai, buatan ruwet. Akhirnya Jumatan, waktu itu kok angger kawasan itu kayu nentek gitu pindah. Jadi buatan mustahil kan? Mau butuh walak wirang keriting. Gua tahu nasibnya apa, ganti saya iki. Ini urutan pedalaman. Tapi aku yakin itu matiin bus warga, udah larane ngono. Oh, dia ni kiai idola ni kalau perkara ni kan mentak. Oh, ya hukum-hukum. Dia nanti ngaji daerah hatam pedotan terus. Yang tuane melarat nonton terus sono imigrasi daerah terus walhasil gak dua batu terus nih pedalaman nih. Jadi kadang kitab dikarang itu oleh kondisi tertentu. Lalu kalau sering matur teng putih-putih. Umpama takrib diwaca ning Indonesia iku bener. Mulane wong Indonesia gampang ngalim piye wae iku ana tepakane. Misale wektu subuh dimulai sangka tuluul fajri shadiq. Kok entake nek ana tolaati samsu. Srengenge mlethek. Wektu ngasar nak zilusya mislahu terus luwih sithik. Entake wektu asar nak srengenge surup. Jajal kitab iku mbok waca ning gone kutub utara, kutub selatan. Wah, kejaran oh Pak Yai bohong, nggak ada mataharinya kok semua hukum bergantung matahari. Ya ngeluh kan? Jadi ini bukti bahwa sebuah karangan fikih ya tetap dikarang sesuai kondisi di Mekah. Nah Mekah ada khatul istiwa, katul istiwa, kebetulan di Indonesia ada katulis istiwa. Coba kalau kitab takrib masalah waktu nih kutub. Wong poso itu mulai fajar nganti srengenge surup. Kutub surup terus bang. Habis kan? Ayo ya. Aku itu wong alim udah bantang cara takrib enak, rom takrib arah aku.
Kalau dadi res takrib nganti bosen. Nganti mergo ora sing genteni kok bantah takrib. Dadi piye Indonesia kok ana bejane delalah wektu-wektu iku padha mek Arab mergo ana khotul istiwa. Dunia mana saja yang ada garis khatulistiwa itu waktu polanya sama, rata-rata 12 sampai nopo 12, siang 12 malam. Tapi yang nggak diliwati khotul istiwa ngeri. Nah, jajan saya kemulang ning kutub waktu zuhur iku nak srengenge lingser sangka tengah. Srengenge ora ono, tengahe ora ono. Lan kula suwun nggih terus pentinge ngaji ngoten niku malayu droku kulo iku layu droku kulo wonten sing kaya kaidah al maisur la yasqutu bil ma'sur. Lan wong nek ora iso hafal Quran kudu hafal juz 30. Nek ora iso ya kulo pokoke ana sing hafal. Lha yo mergo kok terus ora hafal 30 juz terus ora hafal ya pokoke basa disalahno syariat. Nah saya itu sering fatwa teng desa kula, wong nak Idul Adha itu minimal nyembelih pitik ta bebek. Nak ora ya pokoke sing penting aja tikus. Nggih, kula 2005, kula bolong 2005 teng Narukan. Bapak wafat itu 2005. Kula Idul Adha pertama nyembelih wedhus wedok, kedua aja wedok mergo murah. Nggih pikir, lha kula terkenal ngalim dadi ora ono suwani protes. Lho Gus kurban kok wedok, jare sapa kurban mayoran namanya. Karena pikiran saya sederhana. Tomak iku dosa, hasud iku dosa niku tok. Misalnya ngaten contoh gampang, saya tuh punya anak 2. Misalnya umumnya santri ini kan ada anak loro tato, cacilik udah tomak. Nak nganti kue ra nyembelih popo blas. Terus panitia masjid rambagei kue ngumpat-ngumpat, lali wong hasud. Tomak ya keliru. Tapi nak anak mbok tukono ayam atau bebek kan ndak tomak. Selesai kan? Bojo ora perlu gedundel nyalahno panitia masjid rambagei nopo daging. Itu satu. Terus aku saat mbek hukume Islam wis ngaramno poso jebule tetep tempe kan saake. Tanggal 10, 11, 12 haram poso. Mergo Nabi dawuh yaumu uklin wa syurbin itu hari makan. Jebule ya, orang tuh daging kok masjid mau tempe. Nak mangane tempe ora musibah nyalah-nyalahno panitia masjid. Wis ngono salah kok bapake medhit. Coba kalau aku edama la yudroku kulo, la yudroku kulo. Wis nak wedhus poel 2 juta kelarangan ra kuat. Wis tuku daging 100.000. Untuk doa, untuk ke masjid paling 1 kilo. Dik 100.000 untuk daging 1 kilo. Keluarga seneng, gak ada hasud, gak ada tomak, gak ada menfonis orang lain. Pengiran seneng. Mereka kadang ngaram mau boso, ada makan. Alhamdulillah selalu tak niki kuat. Wah bener Gus Pak, jadi sinten gak tikus, ya sepura tikus. Wah sanane. Jadi ulama itu harus punya hitung-hitungan, ojo kok malah idroku kulu, terus idroku kulu. Ini kaidah itu kaidah membadab Syafi'i malah idroku kulu, la idroku kulu. Jangan sampai kalau gak ada sama sekali terus total. Saanane. Lane sing ngaji niki mulai jeng ben Idul Adha. Pokoke pitik cek bebek, pokoke tikus mon pesen kula niku. Ojo terus ora tikus tapi ki curut Gus. Ya maksudnya sementing halal lah pokoke apa kono sementing nopo? Halal. Lha iku sing dilupakan tenggene madzhab Syafi'i. Orang ngira yang ada di takrib itu panduan ideal. Nggih panduan apa? Ideal. Di luar itu ana kaidah mala idraku kullu la yutraku kullu. Jadi contoh paling gampang tenggene asbab ngene mau. Ana wong makhalul fardhi coplok, misalnya tangan tercoplok sampai sini. Ora iso kok ngomong saiki sing wajib ilang ya ora usah basuh. Tangan ora ono ngene iku mala idraku kullu la yutraku napa? Jadi cara kula nggih nek ana daerah-daerah terpencil nek sing kepen Jumatan nggih mawon Jumatan. Sementara intikal napa? Mazhab. Lah nek ini misale sungkan Imam Syafi'i ditulis, maaf ya mazhab Syafi'i ini sementara. Ayo ditulis mawon, maaf ini sementara. Wah nggih. Sementara mohon maaf karena masyarakat enggak mau zuhur saat hari Jumat. Banyak ragilem tenan, nah masyarakat, wah ini nanti polling, nanti penelitian kan ragilem tenan. Kalau tanya masyarakat situ yang di Purwodadi, Pak kok betul duhur mawon, jadi kan malah aneh, Jumat kok duhur jadi, wah aku dianggap sing aneh, wah, jadi ngoten mawon, soalnya dianggap sah karena madzhab Hambali, madzhab Malik itu sholat Jumat itu 6 ya boleh, pokoknya mayu qalu lahu jam'un. Makanya ada yang bilang 6, ada yang bilang 10, artinya gini loh. Nak sholat jamaah kan 2 cukup.
Tapi masalah Jum'ah dari kata jam'un, pokoknya ada kelompok. Lah kira-kira 6-8 darani kelompok. Itu cara berpikir madzhab sinten Ahmad bin Hanbal. Lagi pula hadis tentang 40 itu tidak ada, itu hanya perkiraan Imam Syafi'i yang mesti darani kelompok itu 40. Tapi masalahnya kan sama-sama tidak ada kepastian hukum. Sehingga ulama banyak yang bilang 6 juga boleh, 10 ya boleh. Pokoknya ada loro itu orang jam'un. Paham ya, malah dari Jum'ah kan ketika itaatane sebagai lafaz mufradnya jam'un. Itu cara berpikir Imam Syafi'i, napa mazhab lain. Terus kalau suwun kita terus liwat ngaji niki, orang itu punya kenangan nak pancen tahu ning donya kowe disawang Allah, tahu meyakini Allah ya Hanan ya Manan, niku sok ben mlebu neraka gak pantes. Ya soal kowe tahu dosa wae ono 1000 tahun kan. Lha kan direspon Allah sakwise pinten? Ya 1000 tahun Allah, bedikane selawase. Lu bedikane selawase. Lumayan nih bersuluk 1000 tahun apa? Lolos. Lalu nak loro iso lolos, nak soal khusus 99. Mosok 99 ora ono sing mlebu ta. Ya masalah orderan. Ayo sing mari Rahmanti ana sing ngundang, ana sing ngekeki mangan, ana sing nyangoni. Lah iku sing mari Rahmanti. Wiridan wasmu usaha saniki tren-trenan. Api-apian pujian, api-apian servis. Niku Rahmanti niku ya setema apik di Bang Rawiridan ngono ae. Niki jelas ya riwayat hadise ngendikane pangeran ini asma'uhu fi dari dunya yaqulu ya Hanan ya Manan. Jadi aku pernah dengar dia pas di dunia pernah wiridan ya Hanan ya Manan. Semono kula suwun lewat ngaji niki dadi aja main-main mbek ngiling-eling sifate Allah. Kados kula sakniki aja tambah tuwa, tambah ngertos. Niku sifate Allah paling seneng ku az-zahir, sing jelas. Ya macam-macam. Nak Abdul Qadir kan tis'atu alfat, al-mukhid, ar-rabbus, syahid. Pokoknya tis'atu apa? Alfat. Ya macam-macam. Semua ulama itu punya masrab sendiri-sendiri, punya rasa sendiri-sendiri. Nak kula hingga detik ini az-zahir. Di kula berapa turu ngoten ya zahir. Zat yang begitu jelas keberadaannya. Karena yang lain itu tidak jelas. Bumi ya tidak jelas. Bumi itu wujud tenan tau ra ya ora roh. Bahkan kalau napas usul itu sampai ini wujud tenan tau ora ya ora roh. Mergo sing wis zahir iku napa? Allah. Mulane Rabi'ah Adawiyah aku mangkel tenan mek jenenge Mungkar Nakir. Gelo tersinggung tenan. Tegene kitab-kitab dunia wali Rabi'ah Adawiyah pas mati ditakoki Mungkar Nakir marbuka. Nangis den. Ya Rabbi ini hambamu aneh betul. Masa di dunia masih ada yang tanya siapa Tuhanmu? Bukankah engkau zat yang paling jelas? Tapi ini dua kaulan jenenge naif terserangket marbuka. Malaikat Mungkar Nakir bingung wae piye ya. Jadi dianggap satu kesalahan, satu keanehan. Allah itu az-zahir begitu jelas. Menangis dan ya Allah kok tesewon dan kaulannya jenengan sing tak kok pangeranku sih. Menangis dan akhirnya bukan aja balik pangerannya mau kok buat takor. Payah Mungkar Nakir payah. Jadi di dunia wali itu sing gugat Mungkar Nakir gak ada. Ana sing masyhur nggih nateng aku Imam Sibawi bareng takoki marrab bukan niku makne niku makrifat tak istifham. Mungkar Nakir atau kaji alfiyah. Takoki marrab bukan. Mungkin yen makne niku mausul napa mubtada. Nama istifham jarwa. Mungkar Nakir pusing. Walhasil akhirnya gak ditakoki karena Mungkar Nakir gak siap jawab nahwu tadi itu. Akhirnya matur pangeran ya Allah niki sepundi. Terus Imam Sibawi ditakoki pangeran, nak cara kowe isim makrifat iku pira? Sing paling makrifat apa? Allahu a'raful ma'rif. Kabeh sak donya iku sepakat. Imam Sibawi mlebu swarga mergo nate fatwa Allahu a'raful ma'rif. Lafat Allahu ma'rifate isim makrifat. Artinya lafat yang paling mudah dikenali. Artinya sangat bodoh orang kok tidak kenal Allah karena Allah itu a'raful ma'rif. Baru kayak darahnya Allah a'raful ma'rif dekne min ahlil jannah. Nah, mulane kula niku nyifati Allah paling seneng az-zahir, zat yang begitu jelas. Nah, kalau boten sebut di zaman saya ada, saya itu tidak siapa-siapa, tahu-tahu ada. Ada saya tidak kehendak saya, nanti mati saya tidak kehendak saya. Setelah saya jadi tanah ya tidak kehendak saya, nanti bangun lagi ya tidak kehendak saya. Artinya yang paling nyata dalam diri saya adalah peran Allah Subhanahu wa taala. Makanya saya nyifati Allah itu paling gampang az-zahir.
Dan saya nanti akan mengikuti Robi Adawiyah saat ditanya Marbuka. Itu sudah tak ancam, jadi nanti akan tanya. Termasuk dalam rencana saya. Oh, nangis Robi Adawiyah. Tersiksa dia. Kok wonten Gusti kawula jenengan sinten jenengan sinten? Bukankah badhe jenengan paling jelas niki dua kawula jenengan kuat. Jeneng cek takok sinten pengira. Nangis deh. Bukan aku mau piye wah. Mane seneng ngadu kan akhir tenang mawon. Sama bisa pakai konsepnya Robiah napa? Adawiyah. Bisa pakai konsepnya Imam napa? Sibawe. Luwih ruwet nah Imam Sibawe karena roh naktu bareng kok gitu. Ada ngapaleman istifham mbek man mausul madina. Kalau Imam Malik dak itu masyhur. Imam Malik itu punya murid setia, terus dia mati. Ya mati betul. Itu wamin karomati Imam Malik itu. Keramatnya Imam Malik itu ada seorang wali mimpi muridnya yang mati itu ditanya Mungkar Nakir Marbuka. Terus Imam Malik datang, misluhu yus'al. Iki zaman ning dunya aku bakasane wis halal haram masalah furu ya kok mbok takoki Marbuka. Maksudnya ning dunya bakasane halal haram hukum-hukum detail weruh malah trimo takoki Marbuka. Akhirnya ditinggal Mbak Mungkar Nakir. Sama ane cara kasarane bangun Islam mu'alaf tapi takoi. Jadi itu mungkin orang boleh tidak percaya keramatnya wali, tapi dalam dunia Tuhan itu mungkin karena sifat rahmane Allah itu mungkin sekali memposisikan manusia itu begitu terhormat. Mergo ana sejarah riyen Adam niku malaikat natekan sujud teng Nabi napa Adam. Jadi manusia keren tenan, manusia satu makhluk sing malaikatnya tahu dikengken sujud. Saya kita dini ini, mereka dewa no makhluk. Presiden penting, menteri penting, rukun KPK Polri penting. Sementing rukun mbek pangeran goblok. Kowe gumun ana kiai resah gimana Gus KPK sama Polri kok ngene. Awakmu wis rukun mbek pangeran ta ora? Hubungan mbek langit itu sinergis ta ora? Lah apa mikir dunya. Oh kiai lagi kok mikir dunya. Biasa, enggak ada apa-apa. Wong sempat mikir hubungannya mbek Allah Subhanahu wa taala. Lha soal kok wis para pangeran mesti ana khitab, kon melok dadani, tapi kan dari atas ke bawah. Misalnya wis usul pangeran terus mbek pangeran ditugasno, ya wis aku titip kalau aku ning bumi ya melok-melok dandani. Tapi kan niate dadani ora resah, ora gelisah. Sok dadi analisis. Ora tauhid itu blok-blok. Ora apa-apa. Tapi parak sik mbek pangeran, hubungan mbek pangeran piye?